Histoire de Rose, chanson vécue et réaliste, interprétée par l'auteur. L'autre côté du disque, c'est pas ça du tout. C'est aucun rapport, c'est une chanson rigolote en diable. Mais celle-là, c'est une chanson vécue. Allons-y. Quand à la fin d'un très long repas, les invités demandent à papa « Chante quelque chose ». Sur la table, s'appuyant d'une main, papa chante un air très ancien, « Histoire de Rose ». C'est une chanson très compliquée, il y a quatre refrains et quatre couplets sans une seule pause. Comme papa se rappelle pas très bien, maman lui souffle derrière la main, timide et rose. C'est une chanson de 1900, il y a une fille qui meurt à 20 ans de tuberculose. Son père qui est au PTT, chaque jour sur sa tombe va porter des gerbes de rose. Frère de papa, mon oncle Léon, dit qu'à cette époque-là, les chansons, oh, c'était quelque chose. Comme papa se rappelle pas de la fin, maman lui dit, va, ça ne fait rien, timide et rose. Je les revois tous deux dans le temps, papa tenant par le bras, maman, timide et rose. Fredonnant déjà cette chanson, dans la petite île de Robinson, qu'a vu tant de choses. Maman m'a dit, ton père d'ailleurs n'a jamais pu l'apprendre par cœur et c'est la cause pour laquelle je l'ai épousé. Sans moi, il pourrait pas chanter l'histoire des roses. Moi, depuis le temps que je les connais, mes parents, quand la dispute naît, pour pas grand-chose, je prends mon air le plus innocent et je commence en me trompant l'histoire des roses. Papa rectifie, continue jusqu'à l'endroit qui se rappelle plus et porte close. La paix revient dans la maison quand maman finit la chanson timide et rose. Maintenant je connais cette chanson-là, mais à l'endroit où se trompe papa, quelle drôle de chose. Moi non plus je me rappelle pas bien quelles sont les deux phrases de la fin. Et c'est la cause pour laquelle je me fais du souci et j'attends de trouver moi aussi timide et rose. Une fille qui voudra pour la vie m'aider à dire comment finit l'histoire des roses.